Ibutho eyahlukeneyo ibizivale mba izitalato zaseThekwini namhlanje ngelibonakalisa inkxaso yayo ngakunjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Sesiyazana nomnikazi wokufa. Sembelwa kanye naye. Liqejwe elingophiyo icandelo lezenkolo kweli emva kwesithonga sokuwa komthomkhulu phezolo umfundisi Simon Gumbi nosoleke emva kwengulo ende. PSL libabhengezile namhlanje abadlali abathe bachongwa nabagqwesileyo kwisizini ye-PSL ka-2024 no-2025. Sinamkele kwindaba zethu andaba endodwa andaba nophumza sikhumba nayitoliki yolimi lwezandla Botani Mzonsundu. Imibutho eyahlukeneyo egrogrisa ngokuvala mba ilizwe ukuba umongameli Cyril Ramaphosa akaphendule kwiimfuno zabo kwisithuba seentsuku ezili-14 okukulandela ukungasonwabeli isibhengezo sikamongameli ngecawe sokunqumamisa umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu ngelithi bekufanele ukuba uyamgxotha. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula wamkele imemorandum kubaqhankqalazi ababambe umngcelele eThekwini namhlanje benyanzelisa ukuba umphathiswa wamapolisa onqunyanyisiweyo uSenzo Mchunu agxothwe. He is a highly trained police officer. His level of discipline in the environment is skyrocketed, sky high. His commitment in the fight against crime is really appealing to the community. And for that reason, we are saying you cannot really prevent a man like that from doing his job. Kambe inkokheli zenkolo nezemveli zimemelela kumongameli Cyril Ramaphosa ukuba akhombe indlela bonke ababandakanyeka kwizenzo ezigwenxa kwibutho lesipolisa emveni kokuchazwa ngumkomishinala wamapolisa kwiphondo laKwaZulu-Natal unjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Now, what we're asking for is that hands off to Honorable Mkhwanazi, because he helped us in our community in South Africa to fight against crime. So what we're saying, we send a message to the president of the country that he must try by all means to renew the contract of Mr. Mkhwanazi, because we need him. He shows that radically he helped us in terms of decreasing the crime. Uhulumeni wase South Africa awenza ubulungiswa njengamanje kunama-fact abekwayo ukuthi kunabantu abakwi rank ephezulu ku-SAPS and uMkhwanazi u-expose abantu abanga-exposwa. So njobe expose abantu abanga-exposwa fanele thina simsupport as ama-South African. We are demanding ukuthi ubulungiswa abenzeke kuMkhwanazi. uMkhwanazi kahle nisichazele i-contract kaMkhwanazi iphela nini niyivuselele ningamsamniki i-contract udeserve permanent lo baba lo udeserve permanent bese nisusa bonke lababoshiwe out. Kananjalo umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uFani Masemula ukwavakalise ukuba usekela umkomishinala kuzwelonke uShadrack Sibiya naye ufakwe kwikhefu ekhethekileyo ngelixa kusaqhutywa uphando lwangaphakathi kwibutho lesipolisa. Uwile umthomkhulu kwicandelo lezenkolo kweli umfundisi Simon Gumbi ulandulele elilimagada ahlabayo phezolo emva kwengulo ende. uGumbi udlale indima ephambili ekusasazweni kwevangeli kaThixo kubazalwane ezinkonzweni nakunomathotholo kwinkqubo yakhe ibisaziwa kakhulu nethi uNkulunkulu nomuntu omusha. Singahlala phansi. Amen usekhona kodwa. Lawo-ke ibingamazwi aziwa ngawo xa esenza intshumayelo yakhe umfundisi Gumbi kwaye wazakela udumo ngenxa yentshumayelo zakhe ezincamisa umxhelo kunomathotholo, nto leyo yamenza ukuba abe ngomnye wabafundisi abathandwayo kweli. Kwiminyaka edlulileyo, impilo kamfundisi uGumbi ibe mandundu, nto leyo imbeke kwi-wheelchair. Abahlobo bakhe bathi ebengumntu woxolo. In the middle of the night, I myself received a message that Pastor S.D. Gumbi had gone to the Lord. Obviously, we have got mixed feelings. As Christians, we have always known that our time
is not known to us for how long we will be here. And as Christians, we've always known that there is a better place, there's a better home for the children of God in the life hereafter. Ureva Umbatha ulincomile kakhulu igalelo likaGqirha Gumbi kumakholwa jikelele. He was a wonderful man who could make people who otherwise did not want to smile to one another or at one another, but he could make them smile. He was an immense contributor to peace in the Christian church. Ukanda bezopolitiko, inkonzo kunye nemvumizeli zithe zagxalathelana kumakhasi onxibelelwano nalapho ebevakalisa ukudandatheka kwabo kukushiwo ngumfundisi uGumbi. Nasingene kufeni siyentweni nakuthi kuyasibamba ukufa siyakutshela ukuthi ubambe wrong. Umphefumlo wakhe mawulale ngoxolo, uqatso ulufezile. Sesiyazana nomnikazi wokufa. Sembelwa kanye naye. Ikomiti yendlu yowiso-mthetho eMpuma Koloni iphele kwalisebe lobambiswano ngolawulo kweliphondo etyelele izithili ezimbini OR Tambo noMnquma nezithwaxwe kaNobomzi izikhukhula zakutshanje nezisube imiphefumlo yabantu abangaphaya kwekhulu zashiya abangaphaya kwewaka bengenamakhaya. Amagosa karhulumente namhlanje atyelele izithili ezithwaxwe intlekele yezikhukhula ngelizama ukunika ingqwalasela kwanomkhombandlela wokunceda amaxhoba asindileyo kwintlekele yezikhukhula. Sithetha nje kusekho amaxhoba akhangela amalungu entsapho zawo. Ndinomntana endingekamfumani ndisuke emlanjeni. Impahla zam ndizibonile kwi-area ezikuyo. So ndiyasola umntana ukhona amazinga phaa. Xa kungaphakanyiswa la mazinga umhlawumbi umntana angabonakala. La maxhoba athi eyona nto ayifuna ngamandla ngumhlaba. Akumandanga ukuthi singamaxhoba. Ngoba abanye abantu njengoba kwenzeke lento kubo luvuyo. Kuthi zinyembezi. Abanye abantu bathola ukutya, abanye abantu bathola ingubo, abanye abantu bayajuthisa ukuvalisela into zezindlu. Then aba bantu abangamaxhoba iphela into phakathi ingafikanga kwabanye akakuqonde kwa umama udisaster akakwazi nobathi le nto ndiyibamba ndibambe lo phangeleyo ngoba kukho lo umthuphayo abengeloxhoba. Amaxhoba athenjiswe ngelithi azokwakhelwa izindlu zexeshana. Ngoku uza kwenzelwa i-temporary structure esingunguyanga mhlawumbi no-4 rooms esizawuba ngu-1 room. Okanye sibe ngu-2 rooms andizazi uba zinjani ezi-TRUs le nto sifuna uyozibona. But sifuna ukuthi ebantwini nyamezelani okokuba nibekwe kwezo ndawo kuba kuyazanywa into okokuba kohlulwe loo ntwanana ikhoyo ikwazi ufunyanwa ngumntu wonke. La maxhoba abongoza urhulumente ukuba aqalise ukwakha ngokukhawuleza ukuze afumane imizi yawo ngabantu abangaphaya kwekhulu abathe babhubha kwinyanga ephelileyo kwizikhukhula ezenzeke eMthatha eMpuma Koloni. Kulibaphathiswa kwiphondo laseMpumalanga uMandla Ndlovu uxothe uKathy Dlamini nobejengene nezemfundo kweliyaphondo kunye nonkosikazi Makhosazana Masilela nobexhozula imikhala kwisebe lophuhliso loqoqosho nokhenketho sewachonga abaphathiswa bephondo abatsha baza kungena ezihlangwini zesisibini. Uxothwa kukaDlamini kuzemva kophando noluveze ubugwenxa kwinkqubo yokuthengwa kwe-laptops lisebe lakhe lezemfundo. Ndunankulu wesifundza saseMpumalanga Mandla Ndlovu wendete inguquko kurhulumente namuhla ekuseni lapho akhiphe khona loyo obeka ngumphathiswa Kathy Dlamini kanye namakhosazane Masilela. Ndlovu uthi konke lokhu kwentelwa kuphucula lizinga lekwetfula kwetinsita eMpumalanga. We have made several assessments in all our departments and realized that we need to make certain changes aimed at strengthening the work of government to address service delivery and a number of challenges confronting the province. Changes that will hinder us reaching our targets that we had set for this administration. Ndlovu uphindze wamemetela ukuthi loyo beka inhloko kulitiko le-Arts and Culture eMpumalanga sewususiwe emsebentini.
this claim has been vehemently refuted by former Premier Mtsweni Tsipane. She states that she never extended Mr. Ntombela's employment of contract beyond September 2024. Labaphathiswa labasha bawemukele lo msebenzi labawunikwa nguhulumende. It is a serious responsibility because the department is tasked mainly with two priorities that are very key, which is your inclusive growth as well as the issue of job creation. It's not a very easy task, that's why I'm not very much excited, but of course it's a task ahead of me. So I know ukuthi ngifika ku department that has got a lot of challenges in terms of the scandals, issue ama laptops and many. Etindzabeni tethu ku Channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eMbombela eMpumalanga. Sosibajikelele we-ANC ufikile Mbalula uthi nanjengoko enikwe ikhefu uSenzo Mchunu kwisikhundla sakhe sokuba ngumphathiswa wamapolisa uselilwe ilungu leParlamente kuba akanqunyanyiswanga kwindima yakhe yokuba lilungu leParlamente. uMbalula ukuthethe oku ngethi bebambe inkomfa nonondaba eGauteng namhlanje. Nangona enikwe ikhefu ngumongameli weli uCyril Ramaphosa, uSenzo Mchunu uzaqhubeleka nendima yakhe yokuba lilungu leParlamente, hayi umphathiswa wamapolisa. uMchunu unqunyanyiswe ngumongameli weli emva kwezityholo atyatywe kwezona ngumkomishinala wamapolisa wephondo laKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Ministers are members of parliament. Are members of parliament. So he's not suspended as a member of parliament. He's a member of parliament, Comrade Senzo. So he belongs to parliament. He will attend parliament and all the duties that are expected of him to perform as a member of parliament. uMbalula ukwathi ikomishoni yophando ebhengezwe ngumongameli izonceda kuphando olwenziwayo kwabo babandakanyekayo. The process of the commission will be able to deal with the question of individuals who are named or who have matters to answer before the commission. And that's what this process is going to be about. Ikomishoni yophando kulindeleke ukuba inike ingxelo kwisithuba esingangenyanga ezintathu ukuya kwezintandathu. Umbutho we-MK uphinde wagxeka ukuchongwa kukanjingalwazi uFiroz Kachalia njengomphathiswa obambileyo wamapolisa. Umbhexeshi walo mbutho eParlamente uColin Makhubela ulichaze elinyathelo njengelingekho semthethweni. The MKP has a huge problem with Professor Kachalia himself as the acting Minister of Police. We see him as nothing but an ANC hack who has been identified by this president to his bidding. This president thinks he can, with absolute impunity, violate his own oath of office and act outside of the parameters of the Constitution and the law. We unapologetically reject that. It won't happen under the watch of MKP. Lastly, we call upon the president to speedily rectify this flagrant violation of the Constitution by completely removing Senzo Mchunu from cabinet. Fire him now and allow him to exercise his Section 91, subsection 3C powers of appointing a maximum of 2 ministers from outside of the National Assembly. Should the president fail to heed this call from the MKP as the official opposition in parliament, we will be left with no option but to approach the courts of this land on an urgent basis for appropriate relief or intervention. You would have seen yesterday that we have begun to mobilize the masses on the ground and will continue to do so. Urhulumente wephondo laseMntla-Ntshona uthi ziyaqhubeka izicwangciso zokwakhela ixhegwazana indlu ye-RDP eZerust. Inkondekazi uMutle Muthandi oneminyaka e-104 ubudala kuthiwa wavinjwa ilungelo lokuxhamla kwinkqubo yenkxaso yokwakhelwa kwabantu izindlu zesibonelelo sikarhulumente nangona wafaka isicelo ngonyaka ka-2011 ngokuhlala kwityotyombe elinegumbi elinye ngelixa abanye abantwana bakhe behlala kwicaravan.
Le ntombi endala engasakwazi ukubona okanye ukuva ichazele ijelo lethu leendaba ukuba owona mnqweno wakhe kukufumana indlu enesidima ingekalishiyi eli limagadahlabayo. Usapho lukamama uMuthandi luthi sele kudlule iminyaka eliqela urhulumente engasalisekisi isithembiso sokwakhela umama wabo indlu kwaye bakholelwa kwelokuba urhulumente urhuqa inyawo. Wafika umasipala wathembisa ukuba baza kuzakha izindlu ze-RDP kodwa kude kube namhlanje akukho nto yenziweyo. Umbutho wesisa uye wangenelela kule meko yale nkondekazi. We noticed that there has been several applications on RDP housing, on the identity document itself, and there's with no luck. So we took it upon ourselves as the foundation, and within 4 days, we managed to strike to an impact that you see today. Lo mbutho uhlabe ikhwelo kurhulumente ukuba angenelele ngokukhawuleza kule meko ukunceda ulusapho. At 104, and you have great grandkids, that tells a story itself. So we opted to say on Mandela Day, we want to have a program that we want to share with the world, we want to share with our premier in particular, to say, how can we assist this elderly? How can we help? Because together we can. Iofisi yenkulu baphathiswa kweli phondo iphendule ngelithi onke amalungu olusapho aza kwakhelwa izindlu kungekapheli iinyanga ezintathu. In 3 months period of time, we will have an RDP for the granny, an RDP for the daughter, an RDP for Ntate Mokoena. And already there's furniture ready to be delivered to the family. Isebe lezempilo lithembise ukunikezela nge-wheelchair kunye noncedo lwezonyango. Emva kokulinda isithuba esingangeveki, iPSL namhlanje ibabhengezela abadlali abathe bachongwa nabagqwesileyo kwisizini yePSL ka-2024-2025. Umsitho wokuwongwa kwabadlali bePSL warhoxiswa kweziveki ezidlulileyo ngelinika ithuba iMamelodi Sundowns nebethabatha inxaxheba kwiFIFA Club World Cup, kanti lo msitho uza kubanjwa ngomhla wama-29 kule nyanga. Namhlanje iPSL iwabhengezile amagama abadlali abathe bachongelwa imbasa ezahlukeneyo zePSL kwisizini edlulileyo ka-2024-2025. Elona wonga likhulu nelijongwe ngamehlo abomvu lelo lomdlali obalaseleyo wesizini kwakunye nelomdlali oza kuthi avotelwe ngoogxa bakhe njengomdlali obalaseleyo. uRilebuhile Mofokeng we-Orlando Pirates, uLucas Ribeiro we-Sundowns kwakunye noKeletso Magalo weSekhukhune United ngabo abaza kujijisana apho. Ukanti uRonwen Williams, uSipho Chayine noElvis Chipezeze ngabo abagxaleshe ukufumana imbasa yonozinti obalaseleyo. Kubadlali bangasemva kukho uGrant Kekane weMamelodi Sundowns, uThabo Moloisane weStellenbosch FC noNkosinathi Sibisi weOrlando Pirates. Ukanti uMashelo Alende, uTebogo Mokoena beMamelodi Sundowns kwakunye noMakhehleni Makhawula weOrlando Pirates ngabo abagaqele iwonga lomdlali wasesuswini obalaseleyo wesizini. Kwiwonga lomdlali oselula othe wavelela kwisizini edlulileyo kuchongwe uMalibongwe Khoza weSundowns, uRilebuhile Mofokeng noMuhawu Nkotha beOrlando Pirates, nangona uNkotha esandokubhengezwa njengomkileyo kweli qela. Kakhulu ke mamqwathi nomamzango adeskeni yendaba ndiyabulisa nawe mbukeli apha ekhaya ndikwamkela kaloku eqongeni lam leMozulu bethuna ngegama ndikuthabile ke ntswakazi yabathembu ke mvanje nantsi kaloku iMozulu masiyivuleni ke mbukela ekhaya ngokuphawula ke iziganeko zamvanje ngawo lo mfanekiso osemva kwam ogangatha ngokubanzi ke uba imeko yeMozulu mvanje nangomso kuhlwa ithini kumzantsi uphela noko kusibekele kakhulu kumbindi apha eMzantsi ndawo kaloku ezithanda ukufana phaa koDR ekuseni nantsi inkwankca nengqele phaa nomoya obhudla kawuqatha phaya kala 2 degrees bayayivala ke bayayisonga kamnandi lamini ngomso noxa kubanda ngenjikala ngaphaya ngeshubi nje elikhatshwa sisibhozo. Kanti ke mbukeli wam ekhaya amaqondo wakho phantsi naphezulu ngelokuqala nqa kaloku iphondo kuphaya eMpuma Koloni ngamandla futhi kumantla kwelaphondo nentshona njengaphaa koBurgersdorp phana koJamestown eVetlisi ngo4 degrees naphaya eMthatha qabaqaba ngamafunje ekuseni ngomoya obhudla ngokuqatha ngo8 degrees. Kanti ke bona mbukeli baphila kanje ephondweni elise-Free State ngamandla futhi kumazantsi welaphondo njengaphaa kaloku mbukeli phaya ekhaya koBloemfontein futhi nazo zonke
zonke zaziphaluka njengapha eFitchburg yinkwanka ka3 degrees ekuseni bukela ekhaya kuncabe ngokubanzi ephondweni lasentshona koloni ngomso ngamandla futhi kumazantsi nempuma elaphondo phakalo George ekuseni futhi ngo8 degrees napha eOudtshoorn bekusa yinkwanka phaya ngeqanda xa bevuka ngomso kanti bukela ekhaya ngokubanzi kwakhona ephondweni elisa Northern Cape ngomso ngamandla futhi kwimpuma elaphondo njengapha eKuruman ekuseni ngesasithathu napha koPriska ediyakubana mpela futhi ko6 degrees xa bevuka ngomso kwakhona ke bethuna baphila kanje ephondweni elisa Northwest ngomso ngamandla futhi mbukeli wami intshona namazantsi olaphondo morule ngekuseni futhi qaba ngamafu phaya ngaye kalokhu mbukeli wami la 5 degrees mbukeli ekhaya kanti ephondweni futhi elise Gauteng apho sikhoyo thina kalomzuzu amazantsi nempuma elaphondo kuphaya kalokhu eSprings futhi kuyabana nenkwanka phaya kala 4 degrees naphaya eJohannesburg eSoweto Alexandra futhi ngesithandathu ngexesha lasekuseni bethuna masinyukeni ngokubanzi phaya ephondweni futhi elise Limpopo ngamandla amazantsi olaphondo njengapha kalokhu mbukeli wami kobilabile ekuseni futhi 8 degrees Thabazimbi futhi seyinkwanta nelanga emva kwemini ngomso kanti bukele ekhaya sehle njalo futhi sithe ngokubanzi ephondweni lasempumalanga futhi amazantsi eStanderton yinkwanca ngapha yakweqanda efikele ke mbukela bukhona kakhulu phaya ku-1 ngexesha lokuvuka ngomso bethu ekhaya vumani ngivale ndisoke phaya kalokhu KwaZulu Natal ngomso futhi amantla welaphondo Pongola yinkwanca nomoya phango 11 degrees napha ko-Vryheid kusabanda nase-Richards Bay ekuseni ngo-15 mna dikuthele kangaka xa eshaya imiyole Kamnandi mawethu.